Relief camp singda chongzafam lauduna leiriba moregi maitei sing moreda amuk hanjinduna tangdu leitana leihandriba fawa kaksingi miyamna kaksing lamkhaida chathoriba ngamkhai ngakpagi thabak makhatana chathakigani haina langsai thongna kaksingi convener 𝗧𝗘𝗡𝗚𝗎 phongdorakli wafamasi kuki inpi technopolna handakta media da kaksing lamkhaida ngamkhai ngakliba si lengana lokthok khannabagi matangda thadorakiba cherol adugi paukhum piba oina ngasi kaksing lamkhaida paumi singa unaba amada 𝗧𝗘𝗡𝗚𝗎 phongdokibani magna makhatana hai Moreda kuki singna mai thadok pikraba maitegi yum singda ngasisu hanjinduna leiba ngamdri masida sunatana moreda thazin kiba state frost fawba kuki gi nupi angang singna thattuna thambadagi more town yosinba ngamdaba leiri moreda state security force tamanga chatruki mathakta thamdriba fawba moreda gi lazel lakiba maitei sing hanjinduna leibagi oithokpa leite maram asina athuba Matamda, State Lengangna Amadi Mari Lenaba Singna, Moreda State Security Force, Jamanga Chatuk Tagi Tadana Tambiu, Loinena Kaksing Lamkaida Langsai Taunagi Miting Makada Kaksingi Miamna, Jatarakliba Ngamkai Ngapaki Tabak Asida, Kuki Natana, Moreda Leba Ate Atopa Kangluf Singi, Chana Taknaba Polam Sing Pusinbada, Atingbat Tamde, Kuki na Maitaida Nomina Landarakpani Adubu, Akwena Ngamkai Ngakliba Asidi, Nomai Paiduna Ngakpanate, Kuki Singda Chinjak, Fanghandana Bagi Lani. Haiki. Moreda Yamdrabada State Forces, Samagi Matakta Tamba, Tambangam Dripova, Tandu Laitana, Moreda Gitolakiba, Lan Chelakiba, Maite, Mataching, Sangaga Labagi, or Tupa Lake. Aduna, Yamdrabada, me, Sama Chatukumba Tambu, I will see a way, Chaidunagi, Mantoveri, Marie never authorities in Tabiduna Masigi, Atuba Matamda Tambu. Aduga, Manipur Leva, Pajapudi Manga, Kasin Lamkai Daquina, Lamkai Napagi, Hong Logeriba, support of you, Akoi, Cookies Tatuk River Power, Moreda Mate, Sing Sangaga, Santi Lena, Ninkatamna, Moreda, Yum Panba, Himbangam Dripova, Moreda Lebangam Dripova, Akoi, Nasi, Akoi Kasin Lamkai Daquina, Satariba, Lamkai Napagi, Hogangasi, Koi Satagani Hana, Koi Langsai Tonana, Pajasing the Apil Togari.